Sydd i chi? Ia, i fi'n iawn, diolch, ydw. Ydw, yn tymlaen dda. A tymlaen llawer gwell ar ôl y penwythnos, ynddi fe? Siwr o fod, ia. Ar ôl y 5 munud ola. Gareth, diolch yn fawr am ymuno â ni a heddi. A ni wedi clywed chi wedi cael eich brechlyn yn barod. Oedden ni jyst yn eisiau ddechrau trwy ofyn, ble aethoch chi am y profiad? I Ben y Bont a profiad o fe hefyd. Os wedi gweud yn hollol wedi onef, achos fel oedd yn digwydd, ble gaethon ni'r brechiad, oedd jyst nesaf at y cae o'n i wedi chwarae erbyn Ben y Bont, sawl gwaith y brewer i ffil. Ar ôl ni, popeth wedi cael ei paratoi ni, ble oedd ni parco'r ceir, digon o le i wneud ni, ac wedyn ni, bobl yn barod eich cefnogi chi, mynd â chi trwy'r holl broses. Oedd dim rhaid i mi feddwl o gwbl. Ffordd neis i weld chi, bobl yn hapus, bobl yn garedig iawn, ac wedyn ni barod i gael y brechlyn. O'n i ychydig bach yn ofnus, achos tyfaid o boen i ni cael ar car rygbi. Pan chi'n gwybod bod rhywbeth yn mynd i ddod a mewn i chi, mae'n rhaid wedes i wrth y nyrs, rhaid fi'n barod nawr, wedes i, o, fi wedi'i wneud e, wedi. O'n i ddim yn gwybod yna, mae hwnna'n hollol wirionedd. So, a ddim problem o gwbl. Wedyn ni, na gyd mae'n rhaid nhw feddwl amdano, mor gynnedd ych chi'n gwybod bod chi wedi cael y gwahoddiad i fynd i gael y brechlyn, newch e, achos byddai lawer fwy cyflym i ni gyd iddyn nôl i'r byd naturiol.